D asemmiḍ. D asemmiḍ, d asemmiḍ. Eh oui. Ma ɛerf ay atmaten. Atan, wagi d aɣrum, l'euro, l'euro. Seg ad d-wteɣ waḥed 220 euros ɣef yiman-iw la nuit-agi. Ha? 8 ar 8, ad d-tawiḍ 220 euros. Yella am kečč. Voilà, donc aql-i d axeddam, ad nqeṣṣer ciṭuḥ kan akkagi. Aql-i bien équipé. Voilà, ɛusseɣ un grand magasin. Enfin, ɛusseɣ surtout beaucoup plus le quai-nni anda i sservayen akkenni, anda i ttawin les camions akk à 5 heures du matin. Il y a des camions yawḍen, donc ad wexxreɣ takeṛṛust-iw syagi. Voilà, aql-i weḥd-i. Kmaṣiɣ ɣef 8, alamma d azekka ɣef 7 neɣ ɣef 8, melmi d-wwḍen akk les responsables n wemkan-agi. Ad ruḥeɣ s axxam ɣef iman-iw ad steɛfuɣ. Donc, xedmeɣ iḍelli, il faut en profiter, ma d-ɣla akka lxedma, lɛebd ilaq ad iprofiti, smeḥt-iyi kan. Ussan-agi ur d-xeddmeɣ ara aṭas les lives di YouTube-agi, xaṭer d annect-agi. Donc, iḍelli xedmeɣ di 12 deg yiḍ armi d 7 n ṣṣbeḥ. Mbeɛd, ṣṣbeḥ-agi xedmeɣ di 9:30 armi d la fermeture n yiwen n magasin, xedmeɣ deg-s. Armi ǧǧiɣ lweḥda akkenni, ruḥeɣ steɛfaɣ ciṭuḥ. Ass-agi, j'ai repris à 20 heures, alamma d ṣṣbeḥ diɣ, ɣef 8. Aql-i daxel n tkeṛṛust. Voilà, weḥd-i, bien, Facebook. Yelha akkagi meḥsub, des fois, ad d-ini lɛibad, c'est-à-dire, ccɣel i wen-d-qqareɣ, c'est pour vous encourager, mačči pour bac ad ken-sdécourager. D tagi d lxedma, ilaq, aql-i tura 65 ans quand même, mazal xeddmeɣ. Pourquoi ? Parce que nekk ad ken-weṣṣiɣ akk, wigad ixeddmen avec des patrons, avec des sociétés, ama la sécurité, ama les hôpitaux, ama gna, teǧǧet imekwan-nwen d izedganen. Nekk ass-agi ad wen-d-iniɣ la vérité, ḥeqq Rebbi ara ɛeddant 10 les boîtes de sécurité i yi-d-issawalen bac ad xedmeɣ yid-sen. Xedmeɣ akk yid-sen. J'étais sérieux dans mon travail. Surtout acu ḥemmlen nutni, la ponctualité, le sérieux, ulac lmacakil, ulac. C'est-à-dire, deg mi ara tawḍeḍ ɣer lxedma-inek, ulac à chaque fois ad tessiwleḍ, ad tesqizzbeḍ, ad tessignaliḍ. Tu essayes de régler tes problèmes tout seul. Il faut savoir gérer le site-nni gar ara tiliḍ. Surtout ma tiliḍ weḥd-k. Ma tiliḍ weḥd-k, il faut savoir gérer. Mačči à chaque fois ad tessiwleḍ i la boîte-inek, atan tekkes trisiti, atan iɛedda-d weqjun, atan walaɣ uccen, atan amcic yečča ɣer da, atan, non, c'est pas comme ça, ay atmaten. Contraire, faut essayer d'éviter. Le patron-inek ma k-iceggeɛ, ma tesɛiḍ planning-inek, essaye de gérer ton site, essaye beaucoup plus, quand c'est pas des choses vraiment graves. Bon, nekkni tura aql-aɣ, on est un peu formé, tout ce qui est incendie, tout ce qui est H0, B0, tout ce qui est électricité. Nettwaformi-d, bien sûr. C'est à toi de régler ça, ma tekker tmes d keččini, ẓer acu l'extincteur ad t-utiliziḍ i tmes-a, ẓer ma iruḥ-d un extra dans le site, ẓer amek ad tqableḍ, mačči s imenɣi, mačči contraire, ṣaḥ gentiment, parce que yezmer ad yeɣleḍ, yezmer ad d-isiwel, ad iɛeddi, c'est pas, c'est-à-dire, il faut savoir gérer. En plus, keččini, l'essentiel, ma llan kra les problèmes daxel n wemkan-nni anda telliḍ, tesɛiḍ la main courante-inek, tesɛiḍ le rapport journalier-inek, neɣ tesɛiḍ la main courante i s-neqqar généralement, tu marques tout ce qui s'est passé sans informer à l'avance le patron. Mačči ad t-tdérangiḍ. À chaque fois tessiwleḍ. Atan akka, atan akka, atan apurṭay yugi ad yeɣleq. Yugi ad yeɣleq, eh ben, eǧǧ-it akka. Ɛass-it. Qqim dinna, débrouille-toi, il faut savoir le fermer. Ilaq ad tissineḍ, xaṭer dagi portail akk teẓram, électrique irkelli. Donc, yeshel, ad tafeḍ tasarut s wadda, ṭṭef rythme manuel, ɣleq-it. Mačči alamma, oui, bon, c'est l'expérience, c'est normal. Lɛebd mi ara iɣer akken ma ixdem la formation, ilaq ad yerr ddehn-is, ayen iḍerrun. Kini walaɣ diɣen takit cckama. Cckama-nni ur d-ttawi ara, ay atmaten, ur ttcekkimet ara. Ur ttcekkimet ara, xas yewweḍ-d lkulag-ik en retard s 10 minutes, 15 minutes, maɛlic, nekkini ça m'est arrivé, wwḍen-d, ad d-yaweḍ, par exemple, uli ad d-yaweḍ ɣef 7:30. Ad ikumaṣi ɣef 8, c'est-à-dire uli ad d-yaweḍ ɣef 7:30 bac ad txedmeḍ la formation. Ad txedmeḍ la formation, une demi-heure-nni de formation, ad s-d-temleḍ akk le site, surtout ma d ajdid akka, c'est un agent d ajdid, bac ad s-d-temleḍ akk le site, kečč tessneḍ, ad s-d-tuqmeḍ akk, ad s-d-temleḍ anda llan les points, ad s-d-temleḍ akk les trucs sensibles deg winat-nni, le site-nni ad txedmeḍ. Netta ad k-d-yaweḍ ɣef 8:10. C'est-à-dire, ad ternuḍ une demi-heure de plus, ad s-tesfehmeḍ, xaṭi, maɛlic, maɛlic. Sefhem-as-id, xdem-as la formation s leɛqel, tout ça. Ur ssawal i umɛellem, ur s-qqar ur d-yewwiḍ ara, ur s-qqar yewweḍ-d en retard, anef-as d netta ara d-idikuvrin. Ayɣer ara d-idikuvri? Parce que keččini ad tmerkiḍ ɣef acḥal i d-teffɣeḍ, ad tmerkiḍ, par exemple, teffɣeḍ di le site-nni ɣef 8:30, au lieu ad teffɣeḍ ɣef 8, nutni din ad ẓren, ad ẓren belli d netta ur d-newwiḍ ara, mačči, c'est pas de ta faute. C'est tout. Fiḥel akk ma tettuqameḍ akk ayen, lmacakil neɣ acu. Xaṭer tzemreḍ ad d-teɣliḍ d mmi-s n umɛellem-nni, neɣ d mmi-s n weltma-s, neɣ d mmi-s uẓaɛra, ad taɣeḍ ad tekmaṣ ad tcetkiḍ, ad k-ini ay aṭebbeg, ay, amci. Voilà, il faut faire très, très attention. C'est vrai, on a fait des erreurs. Moi, j'ai fait des erreurs. Staxren-iyi déjà dans un site. Ruḥeɣ ttfilmiɣ-d, nekkini ttfilmiɣ-d, qqareɣ-asen i tmurt taqbaylit. C'est pas la peine ma tbennum ibâtiments-nni, neɣ l'usine, c'est pas la peine des bâtiments. Sin akkenni, la valeur d'un laboratoire, c'est l'importance de ses découvertes. Dagi bɣiɣ ad d-sfehmeɣ, xaṭer xedmeɣ di l'usine n Doliprane-agi, Sanofi s-qqaren. Donc, filmiɣ-t-id, wehmeɣ, nekkini asmi uqbel ad xedmeɣ dinna, wehmeɣ acu-t Rebbi l'usine-agi n Doliprane, ulac win ur nesɛi ara tikaciyin n Doliprane seddaw ussumt-is, paracétamol, Doliprane. Après, nekk asmi xedmeɣ dinna, l'usine-nni, llah aytmaten, bon, meqqer ɛla kulli ḥal, c'est un grand, c'est lqedd d'un village akka, tudrin-inna neɣ irkelli tmurt taqbaylit. Meɛna, ur walaɣ ara meḥsub quelque chose de, surtout lebniya, l'infrastructure, ẓer kan am nekkni, tura tura l'ENIAM neɣ Sonelec-nni, ssiɛqa, inna, dihu, peinturé, les bâtiments, inna, ulac, d ixxamen s iḥelyiwen akk-lli, s izengiwen, neɣ s les tonnes akken teqqarem kunwi. Bon, llan des trucs akkenni, les cuves, les cuves akk l'acide, les cuves akk les produits dangereux, les produits chimiques-nni s wass xeddmen akk ccɣel-agi, xedmen-as un truc weḥd-s diɣen, xedmeɣ dinna déjà nekkini, fkan-aɣ-d les équipements-nni, les EPI ilaqen. Ma ttfilmiɣ, qqareɣ-as i Leqbayel, muqel tagad Rebbi, l'usine n Doliprane, wellah ar aytmaten, aḥeqq Rebbi, ar d as-tiniḍ, lukan meḥsub ur ttmerka ara akk dinna, Sanofi, ar d as-tiniḍ d lḥebs. Ad as-tiniḍ d lḥebs, neɣ acu-t ugejdur-agi, neɣ d igaraj-nni anda ttstokin, amek i, c'est des granges. Anda ttstokin lqerḍ neɣ acu, neɣ lbuṭat lqerḍ. Bon, maɛlic. Mbeɛd sina, amek i yexdem yiwen d aqbayli, iruḥ lpatron-inu, izenz-iyi, yessken-as la vidéo-nni, lpatron-nni yexleɛ, parce que c'est normal, mbeɛd le directeur n Sanofi, c'est normal, yeqbel ara annect-agi. Non, maɛlic, i d-uqal meɛna. L'essentiel, j'ai eu juste un avertissement, irkelli, voilà, kemmleɣ yid-sen ciṭuḥ. Voilà, j'ai changé de boîte, voilà. Ḥugi k-iqqar Bururu, a mis ta photo torse nu dans son, maɛlic, ad ixdem, bien sûr, c'est normal, ad ixdem, mbeɛd ma ixdem torse nu, meḥsub la fin du monde, neɣ ma yebɣa ad s-nceggeɛ les photos ɛeryan, ad s-nceggeɛ. Yesɛa, ini-as ussan-agi iɛeddan, ixi iruḥ ɣer la piscine, fuṭin-iyi-d akk di la piscine, xedmen-iyi-d akk les photos. Ini-as ahan yesɛa les photos s maillot de bain. Ini-as ma tebɣiḍ les photos ɛeryan, ay aqbayli. Ini-as ak-iqqar Ḥmed Aberkan, ma tebɣiḍ les photos ɛeryan, aḥeqq Rebbi ad ak-t-in-ceggɛeɣ. Xdem-it-id, ad twali yemma-k, ad twali weltma-k. Wellah ma tuqeɛ-d lmeɛna nekki. Je m'en fiche. Moi, ça m'est égal. C'est pas le sujet de discussion, i d-tawiḍ Bururu ar dagi. Iqjan am widak, nekkini ɛyiɣ deg-sen. C'est pas les sujets, wigi tura ken-sseɣfalen, wigi qui travaillent avec l'État algérien, ken-sseɣfalen, kul yiwwas d acu ara wen-d-ttafen akk tisebbiwin. Ihi ma tavansim ɣef teqbaylit-nwen, ɣef yiman-nwen, ad testixrem akkin akk i ddewla-agi n Lezzayer, ad ken-tettefrini, ad ken-tettefrini, yiwwas ad wen-nɣen yiwen, yiwwas ad wen-d-snulfun tiḥdayin ceṭṭḥent, yiwwas ad ruḥen ad wten abɛaḍ, yiwwas wihin akka, yiwwas tin akka, yiwwas ɣer ceggɛen-as-d i Ferḥat wi t-yewten, xdem akka, wihin yenna-d akka, wihin atan, tixxert, vous êtes en train de perdre du temps. Taqbaylit-nwen, mačči d annect-agi, mačči deg wannect-agi teswa taqbaylit-nwen, teswa anda ssawḍen, nɣan taqcict, une famille tenɣa tameṭṭut, taqbaylit-nwen, anda akken i keččmen iǧadarmiyen, ttawin tilawin-nwen, anda akken ttawin les jeunes, msakit, win yeddan, ad t-awin ar lḥebs, taqbaylit-nwen d JSK-nni iruḥen, taqbaylit-nwen d Mellal-nni wwin ar lḥebs, et personne ne parle. Taqbaylit-nwen d arkaḍen i ken-sserkaḍen di tmurt. Mačči dagi ara nettnaɣ nekkini TikTok d Bururu neɣ d Buseṭṭaf neɣ win yellan d argaz ad d-ixdem taqamumt-is, ad d-ifk isem-is, ad d-ifk numéro-ines, akka i d-nettak akk nekkni. C'est tout. Widak i d irgazen nekkini, wiyaḍ akk ar ɣur-i mačči d irgazen. Ad k-d-iniɣ la vérité. Win, surtout win yettawḍen. Bon, llan wi ilaq ara d-isken udem-is, parce que il est pour une cause, je m'en fiche, mais lɛebd-nni ara yettawḍen wiyaḍ, ma d argaz i yella, ad d-isken taqamumt-is. Ha-t-an nekk amek i d leḥsab-iw. Voilà. Ay, tura kan, nekk nniɣ-ak-t-id kan a gma, nekkini sɛiɣ des photos, ttruḥuɣ ɣer la piscine, ttruḥuɣ ɣer la plage, ttruḥuɣ sɛiɣ des photos ɛeryan, c'est normal, et après, et après, nekkini mačči d lɛebd, nekk ur ttruḥuɣ ara la plage, neɣ? Ha, nekk ur ttlusuɣ ara maillot de bain, neɣ? Aw, aya, ruḥ. Nniɣ-ak-d ma yebɣa les photos ɛeryan, ussan-agi ad ruḥeɣ ɣer nudisme-nni, ad s-d-xedmeɣ les photos ɛeryan, ad t-iwali, ad t-iceggeɛ, ad t-id-ixdem i Facebook, wac dxelni? Après, meḥsub asmi d-luleɣ nekkini s lqecc i d-luleɣ. Asmi i d-teǧǧa yemma, ur yi-d-teǧǧa ara s userwal, teǧǧa-yi-d ɛeryan. Et après, et après, twalaḍ-iyi ɛeryan, et après. D acu, d acu, d acu, ça t'avance à quoi? Ah, ya lefhama-agi-nwen. Ṣafi, ddunit-nwen akk tettwaffer i ɛeryan. Ɛeryan akk i d-tlulem, ɛeryan ad truḥem. Ɛeryan, même asmi ara temmtem, ɛeryan akk ad truḥem. Ahaw kan. Wac d acu ara telsem? Aḥlil. Maɛlic. Acu nniḍen nebɣa ad d-nini akken ur aɣ-tesɛerqen, nebɣa niqal, nebɣa ad wen-d-awiɣ ciṭuḥ, bon, ad d-nernu ciṭuḥ kra n lehdur akk ussan-agi iɛeddan. Teẓram akk aṭas i iɛeddan, lecɣal, l'anniversaire n Lwennas Meɛtub, lmut n Sliman Ɛazem, Crif Xeddam, tout ça. Nekk ad wen-d-iniɣ, nekkini ad wen-d-iniɣ ur ssawḍeɣ ara bac ad d-hedreɣ ni ɣef Lwennas Meɛtub, ur ssawḍeɣ ara ad d-hedreɣ ɣef Crif Xeddam, ur ssawḍeɣ ara ad d-hedreɣ ɣef Sliman Ɛazem. Nekk ad wen-d-iniɣ kan amkan-nsen, iɣsan-nsen di talwit. Ad wen-d-iniɣ kan ayen txedmem i tmurt taqbaylit d ayen yelhan, la preuve atan isem-nwen toujours yeqqim. Ma d wigi akk qalu qalagi, il est temps qu'on arrête tout ça. C'est bon, hein. Dayen, on en a marre. Dayen. La, tura aql-aɣ di 2023, nekk ad ttnadiɣ une création. Je vais essayer de créer autre chose. J'essaye, j'essaye. Sɛiɣ un petit projet i kunwi de nouveau. des trucs nouveaux. Peut-être ad sfaydin, aṭas ad d-isfaydin deg-sent. D ṣṣeḥ, rẓiɣ aqerru-iw ciṭṭaḥ pour réussir à atteindre ccɣel-agi. Yerna ad sen-d-iniɣ akk wid-agi d-issawalen ar kulli, leɛnaya-k, ma 200, 300 personnes. Bon, fkiɣ-awen-id numéro-inu, mačči bac ad terẓem aqerru-iw, ad ken-yehdu Rebbi. Fkiɣ-d numéro-inu i kra n werbaɛ, ur d-ssawlen ara, mačči d kunwi daɣen, takit à chaque fois siwel, siwel. Aql-i d axeddam. Zgelli ruḥ ad ṭṭseɣ, ad steɛfuɣ, tren, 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 tren. Ad fehmet ciṭṭaḥ iman-nwen, agad Rebbi. Nesɛa, ula nekkni nesɛa des, amek i s-qqaren akken, des prérogatives, nesɛa dderya, nesɛa tameṭṭut, nesɛa axxam, nesɛa lxedma, nesɛa, ɛni nekkini, ɛni ur sɛiɣ ara, ur ẓriɣ ara kan amek, wallah, je comprends pas. Quand 200 personnes t'appellent parce que tu as donné ton numéro i wabɛaḍ. Moi, je l'ai pas donné pour vous. Numéro-inu tessnem-t akk, ur d-tessawalem ara. Ass-agi zeɛma tessawalem-d akk. Lukan d idrimen-nwen, nniɣ jemɛet-iyi-d, wa ḥeqq Rebbi ay atmaten, lukan ad wen-d-mleɣ acḥal i d-issawalen, a ḥeqq Rebbi ar d ayen ur tettamneḍ ara. Hata, ad wen-d-iniɣ la vérité. Xeẓret ay atmaten, yerḥem baba-kum. Sans arrêt, sans arrêt, hata. Hata. Xeẓret, hata. Hata. Ẓer ma yettban-d akka bien. Hata, ad nkemmel. Ruḥ. Arǧu, hop. Ad nruḥ, anda kan tura? Amek xeddmen tura akka, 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 Ɛumar, arǧu. Hata. Arǧu, hop, hop, hop. Anda akka llan akk, ah oui, récent, iḥeqqa tigi ilaq ad s-xedmeɣ. Smeḥt-iyi kan. Ah ouais, aql-i deg winna. Acu akka? Bon. Aujourd'hui. Yerwi photo. Album. Histoire. Acu kan, qeḍḥeɣ ar galerie. Ata galerie lliɣ a sidi. Ay, ur nessin ara même pas. Aujourd'hui. Aujourd'hui kan i yellan dagi. Ayen akka. Ah. Xeẓret ay atmaten. Xedmeɣ-as-d capture d'écran. Xeẓret. Ata. Wigar kulli iḍelli. Iḍelli. Toute la journée des appels. Ata. Yerḥem baba-k ma yettsiwlen wannect-agi lɛibad. Xeẓret. Ma yettsiwlen wannect-agi lɛibad, est-ce que zemreɣ ad sen-répondre? Ɛni d standardiste nekkini ay atmaten, neɣ? Ata. Xeẓret. Waḥed 300 personnes i d-issawalen di tmurt, di Marikan, deg winnat. Fkiɣ-d numéro-inu, fkiɣ-t-id i kra lxerṭi, lxerṭi i yettarran iman-nsen d irgazen. Ma d irgazen ad d-ssiwlen, ur d-ssawlen ara, dɣa dayen. Mais kunwi, pourquoi vous m'appelez à chaque fois? Tren, tren, tren. Atan tura, acḥal blokiɣ, akk ad twalim acḥal blokiɣ. Ass-agi kan, ah. Xeẓret ay atmaten, ass-agi. Xeẓret, ass-agi. Tura d'ailleurs, ata. 22h14, ad twalim. 22h36, 22h25, 21h46, 21h45, 21h31, 20h47, 20h42, 20h34, 20h31, 20h18, 20h15, 20h14. Acu i tḥesbem ɛni kan a win? Ah, les numéros privés. Les numéros privés i ẓriɣ aniwa à peu près. Atan wagi, wigi, xeẓret, même di tmurt, ata, 213, 213, 213, 700, wagi akk n Paris, Marikan, Din Muḥemmed, imagine-toi, depuis, xeẓret tura dagi, par exemple, 17h24, 17h25, 17h27, 17h28, 17h28, 17h34, 17h34, 18h, 18h, 18h. Mais ilaq ad ṭṭseɣ ad steɛfuɣ, ay atmaten, xaṭi. Ha? Hat, hat agad Rebbi, xeẓret, ha. Ass-a yecbeḥ wannect-agi. Ha? Wagi akk annect-agi, ass-agi kan, ata. Ata. De, hat, wigi irkell, ata. Ha. Mais c'est un peu trop, là. C'est un peu trop. Ah, bezzaf a win. Ah, weqmet ciṭuḥ, ḥbes ciṭuḥ a win. Oh, ḥbes ciṭuḥ. Je suis populaire, je peux pas répondre à tout le monde. Sɛiɣ leḥwayeǧ nniḍen, aql-i d axeddam, aql-i sɛiɣ ccɣel, aql-i deg uxxam, aql-i ad ṭṭseɣ, ad steɛfuɣ, c'est pas moi, tesɛuḍ quand même. Mačči d bɣiɣ ara wen-id-rreɣ neɣ acu, mais quand même, c'est un peu trop. Bezzaf. Annect-agi irkelli, lukan d iṣurdiyen i d-tceggɛem, ah, 200 euros, 200 euros, ad d-aɣeɣ l'avion direct. Ken-ttawiɣ ɣer tmurt meqqar. Acu ara xedmeɣ? Ur tezmireḍ ara, ur tettarraḍ ara. Kul dqiqa ad d-iṣuni tilifun. Tren, tren, tren. Moi, je n'aime pas, ur bɣiɣ, nekkini, surtout ma lliɣ meḥsub stufaɣ, ad répondiɣ. Mais ma ur stufaḍ ara, kupi-yas, netta ad k-d-iɛiwed. Kupi-yas, ad k-d-iɛiwed. Kupi-yas, ad k-d-iɛiwed. Oh, bezzaf. Nekkini, win akken umi kupiɣ ur d-iɛawed ara, nekk i s-yettɛawaden. Mais win akken ad tkupiḍ, ad k-d-ittɛawad, c'est que wagi, il est là pour t'emmerder. C'est un peu trop, hein. Vous avez dépassé les limites, hein. Kini fkiɣ-d numéro de téléphone-inu, teklacurt-nni, d tabururut-nni, ssawalen-iyi-d s numéro privé. Ma d irgazen yellan ad d-siwlen direct, ur d-ssawalen ara. Et ça s'arrête là. Dɣa dayen, kul yiwen iruḥ deg ubrid-is. En plus, je voulais passer à autre chose. Mačči d igerdan am wigi i yi-frinin nekkini ɣef teqbaylit, neɣ i yi-frinin di ddunit-iw. Nɛawen-id belli aql-aɣ nxeddem un petit projet i kunwi di TikTok-agi, espérons que ad yelḥu, ad yelhu, ama di YouTube, ama di TikTok, ama ad nuɣal ciṭuḥ ar winat diɣen takit ar Facebook. Ad nuɣal ar la page, ad nxeddem akka ciṭuḥ ccɣel-agi. Espérons que ad ken-yeɛǧeb, ad tilim akk, ad tilim satisfait deg wayen i nqeddec, deg wayen ad nexdem, deg wayen, voilà. Oh, je peux pas changer de numéro. Nekk ad yeqqim numéro-agi, nekkini ma walaɣ yiwen yettinsisti, je le bloque et c'est tout. Bloqué jeddi-s, ruḥ ad truḥeḍ. Ma ad d-tessiwleḍ une fois, je te coupe, c'est-à-dire, aql-i tura en live, twalaḍ win i d-yessawlen. Atan ur d-iɛawed ara. Wagi, zemreɣ ad s-ɛawdeɣ après. Nekk ad s-iɛawden. Wagi, par respect, ɛṭi-t ṣṣaḥa. Parce que je suis en live, je peux pas lui répondre. Mais le problème, c'est que ma akken ad s-tkupiḍ i yiwen, ad k-d-yettɛawad, c'est que wagi, vraiment, c'est, nekk ur ẓriɣ amek ad s-semmiɣ i ccɣel am wagi. Bon, aql-i xas akka d axeddam, aql-i deg yiḍ weḥd-i, d axeddam, y a pas de souci. Mais ma ruḥeɣ akken ad xedmeɣ la ronde, la ronde ad tt-id-xedmeɣ discrètement, mačči ad yettṣuni tilifun ɣef uqerruy-iw. Parce que il faut la discrétion. Truḥ ad txedmeḍ la ronde, c'est quoi la ronde? C'est voir, c'est surveiller, c'est vérifier, c'est contrôler. Donc, ilaq-ak une concentration. Kečč ad tkunsuntriḍ ɣef lḥaǧa, ad tleḥḥuḍ, ṭren, ad d-iṣuni tilifun. Aw! Eh oui. Yerna acu ara wen-xedmeɣ nekkini? Aha nessawel-mi, d acu ara xedmeɣ? D acu? D acu zemreɣ ad wen-xedmeɣ? Ulac akk acu zemreɣ ad wen-xedmeɣ, ay atmaten. Contraire. Kenwi i ilaq ad ɣ-tɛawnem tura. Wellah, d kenwi i ilaq. Aql-aken-id jeune, nekkni d imɣaren, donc ar ɣur-wen, fell-awen i ttekleɣ tura, nekkini ass azekka ad ken-ḥwiǧeɣ. Nekkini d acu ara teḥwiǧem deg-i? Wallah, rien du tout. Ḥaca ayagi d-qqareɣ akka, ayagi d-heddreɣ akka. Kul yiwen amek i t-iḥetteb, kul yiwen amek ara t-yawi, kul yiwen amek ara s-iwqem. Asma ad nemmet imir ad s-qqaren, wallah, yesɛa lḥeqq Ḥmed Aberkan, yesɛa lḥeqq Ḥmed. Non, xaṭi. Ini-as yesɛa lḥeqq tura. Ma bɣiḍ ad yi-d-tesleḍ. Ma bɣiḍ ad yi-d-tesleḍ, ur yi-d-tsell ara, xaṭas. Ira ḥemmleɣ-ken, ḥemmleɣ-ken mliḥ, ḥemmleɣ akk les Kabyles nekkini, donc, ddin n Rebbi gma d aqbayli, je l'aime bien. Voilà. Je suis raciste, non, je suis pas raciste, ça ne regarde que moi, mais ḥemmleɣ Leqbayel. Donc, win ikerhen Leqbayel, ad t-kerheɣ, bien sûr. Mbeɛd ad tt-iḥseb akken i s-yeɛǧeb netta. Ṣaḥit a Ɣilas. D ayecki keččini. D acu trebḥeḍ tura? Ha, nekk bloqué, dɣa dayen truḥeḍ. Truḥeḍ am winnat. Acu trebḥeḍ? Ad twaliḍ yemma-k tura, ha, ha. Acu ad twaliḍ tura? Ah, twalaḍ, ha, tenniḍ-d awal, ha, tettwablokiḍ, ad truḥeḍ tura ad tesferḍ am yemma-k. Yerna bla Rebbi Muḥemmed, je suis sûr et certain, ahat ɣef tparpent i teqqimeḍ. Même pas akersi ur tesɛim ara deg uxxam. Ay aɣyul ay d-tiniḍ nekkini, awal am wagi, tettneḥcameḍ ur tsetḥiḍ. Inɛel ddin n baba-k. Ha? Aḥlil, nar aḥlil. Eh oui. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥanu fell-awen. Leɛnaya-nwen, tsinyalit akk les comptes akk n TikTok, aten ad tessawḍem-ten akk wa 20 000 abonnés, wa wid i ixeddmen akk les vidéos-inu diɣen, il faut les signaler. Am Bururu-yagi, atan ixeddem les vidéos-inu, ad d-ittawi ṣurdiyen deg iɛrar-nwen, d akellex i ken-ittkellix zeɛma, akka, ikreh, yenna-t, win iceṭṭḥen, ikreh win iṭeyyiḥen, netta lɛar d lxerṭi, il est en train de ramasser de l'argent deg iɛrar-nwen kunwi, tettawim-as-d les vues, ad s-tceqqirem, ad tesfiqem. Il faut signaler les gens comme ça. Netta ad yettaker les vidéos, kunwi ad tettwalim, ad tencouragim, ad t-yettmonti, ad t-ixdem le montage, démontage. Le consul ad s-d-yernu iṣurdiyen ɣef yiman-is, xaṭer irgazen ur d-skanen-d udmawen-nsen. Rrxas ur d-skanen ara udmawen-nsen. Voilà. Yerna nekkni, aql-i Ḥmed Aberkan, d isem-iw, d udem-iw, jamais ffreɣ udem-iw, iḥreq ddin n yemma, ma d nekk ara yeffren udem-iw ɣef tmurt taqbaylit. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen kunwi aɣ-d-itebɛen, ẓriɣ peut-être c'est un live vide, ulac d acu, yesɛa ara mliḥ lmeɛna, xaṭer aql-i dans un site, ttxemmimeɣ-as aṭas, je dois faire très, très attention. Tettili la gendarmerie, la police, sefqaden-d ar dagi. Les contrôleurs, tout ça. Donc, je dois faire attention. Tanemmirt, aḥuddu ḥanu fell-awen. Ken-iɛuzz Rebbi, kunwi i d-ismeḥsen. Reconnexion. Ara wen-qqareɣ, ma tferrǧem une vidéo, tḥeqqet anwa wen-tt-id-ipartajin. Ma twalam d inu, d nekkini, ma twalam un autre nom rrif-s, c'est que winna, il veut faire du buzz. Il veut gagner de l'argent deg uɛrur-iw, deg uɛrur-nwen kunwi. Il veut gagner des points, il veut gagner des, ixeddem la publicité i yiman-is. Lukan txeẓẓreḍ wi t-ilan, ad tafeḍ d abɛaḍ n warraw n ccix lǧameɛ, neɣ d abɛaḍ iǧadarmiyen, teẓriḍ nekkni tamurt taqbaylit tura teččur akk dinna-ten akked iɛerbuben. Ha-t-an. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥanu fell-awen. Nehar walaɣ yiwen d aɛrab, qqaren-as Karim Lion, ilaq ad t-tsinyalim. D aɛrab, Karim Lion, ixeddem la photo-inu, ixeddem les lives. Rregmat ad yettergam d gar waɛraben, ixeddem s la photo-inu, ad yettergam aɛraben. Voilà. Ma d les photos-agi n ɛeryan, init-as i Bururu ma teḥwaǧeḍ. Sɛiɣ di Facebook, ad ikcem ar Facebook, ad iwali tidak la piscine, iban-d kullec. Ayen iḥwaǧ deg-s ad t-id-ikkes. Voilà. Tanemmirt, aḥuddu ḥanu fell-awen, bonne nuit. Ken-iɛuzz Rebbi, kunwi aɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt-nwen.